Esaki ta di divishon 12 under. Nos ta bayendo Babe Ruth kunele. Nos tin awoki 12 hungadó, dus nos ta poko nèt, pero e 12 ku nos ta bai kuné ta 12 hungadó kompleto. Den e kaso kinanan e ta un kampionato invitational di Babe Ruth. Ya e motor mas grandi ki tras di ful e selekshon kinan ta Michael, dus ku a aserká mi tambe pa duna un man tambe ku e tim pa por bai afó Babe Ruth. Y esaki a bira un realidad tambe, dus manera mi a bisa nos tin 12 hungadó, nos tin 12 hungadó completo, dus nos nos ta bai haci nos cos afonan siguramente. Nos ta viahando nos ta viahando awe cuarto pa cinco pa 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 Miami, nos ta overnight na Miami, despues djina nos ta bulando pa Bahamas, Nassau, y ora nos yega yanan anto ora nos lo ta hayando nos como ta bisa nos nos schedule di wega y den ki pool of con e ta bai ta. E tin seis seis team segun mi ta Aruba, Jamaica, Bahamas mes, e otro dos nan ta Saint Croix tambe segun mi y falta un mas, Puerto Rico, si, korekto. Ku nos ta bai pa hasi un trabou y ya di manera di bisa hasi e mas mihó posibel y na mesun momento e gainan have fun tambe no, esei ta e importante tambe di e beisbòl, hunga duro y have fun tambe. Plan ta yega promé esei. Esei mi por bisa bo, e plan ta yega pasobra e no ta bai ta un vuelo kòrtiku, dus nos tin ku bai djaki bai Miami, overnight na Miami, despues dje nan di Miami paso mañan bula bai Bahamas, Nassau. Nos tin segun mi 2 aña kaba ta sakando kampionnan aki bou nan di Babe Ruth, anto biahando ku nan bai afó, anto duna resultado, manera di bisa.